Saluton, kaj bonvenon al nova eldono de Legado el mia verkaro. Mi estas Jochen, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri Nerdo, amrakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 13 parton. La naskiĝtagfesto de Sofia. La venonta kurskonveno okazos ĉe mi, Sofia anoncis je la unua okazo. Okazo de mia 10 naskiĝtago. Ankaŭ vi estas invitita, sinjoro Birdkanto. Tiel mia patrino havos okazon babili kun iu. Malgraŭ tiu antaŭzorgo, la patrino de Sofia tuj alproksimiĝis al Johano. Mi volas denove danki vin persone pro la koncertaj biletoj. Ŝi komencis sian inkvizicion. Vi faras al ni grandan plezuron kun ĉi tiu. La ĝojo estas tute mia, sinjorino muelisto. Sofia diras al mi, ke vi ŝatas aŭskulti klasikan gitaron, kaj ĉar mi ne havas aliajn interesitojn por la biletoj, Sofia diris, ke viaj gepatroj ne ŝatas klasikan muzikon, ĉiuokaze ili ne estis pretaj ŝanĝi siajn aliajn planojn por fari specialan vojaĝon al la urbo. Do vi estas unu el tiuj malfeliĉaj navedantoj? Vi ne povas veni ien el la kamparo sen aŭto? Vi pravas, sinjorino, ĉar la loĝloko de miaj gepatroj estas tro malproksime de la urbo, mi loĝas sola en la urbo jam de 1 jaro. Cetere, tiel mi ricevas la biletojn. Mi kelkfoje faras malgrandajn taskojn por mia luiganto, kaj kelkfoje malgrandaj gratifikoj estas donataj kiel danko. Kaj via dommastro estas la malnova urba societo, tuj apud la malnova urba kafejo. Nu, tion mi nomas bonaj rilatoj, precipe ĉar vi ankaŭ zorgas, ke oni enlasu Sofian en la koncerton kiel pedelon. Espereble ŝi dankas vin pro tio. Ne maltrankviliĝu, via filino havas la plej bonajn manierojn, eĉ rilate sensignifan samklasanon kiel min. Vi ne povas esti tiel sensignifa, kiam vi estas la plej talenta muzikisto en la lernejo, kaj aparte talenta por lingvoj. Ĉu ŝi diris tion? Eble mi estas precipe diligenta aŭ uzas la ĝustajn metodojn. Verŝajne ambaŭ, kaj certe ne sen talento. Vi ne devas kaŝi vian nomon sub buŝelo, precipe kiam vi parolas kun la patrino de preskaŭ plenkreska filino. Ĉiukaze Sofia ŝajnas esti tre impresita de vi, kaj mi povas konsenti kun ŝi nur se estas vere, ke vi gajnas la lupagon por via loĝejo per muziklekcionoj. Jes, inter alie, mi uzas multajn el la ŝancoj, kiujn la interreto proponas, kaj kiuj finfine donas ion, aŭ almenaŭ utilas por lernejo.
Mi pensas che ci tio fariĝas tro teknika por mi nun. Vi devos paroli kun mia edzo pri tio. Ankaŭ li kredas, ke nuntempe oni povas lerni ĉion per interreto. Con plezuro mi faras tion, sinjorino muelisto. Bonvolu rekomendi min al via edzo ĉi-rilate. Mi volonte faros tion, kaj nun mi ne volas reteni vin plu. Daŭra sukceso. Nu, ĉu mia patrino estis malfacila kun vi? Demandis Sofia, kiam ili ambaŭ ne estis aŭdeblaj de la ceteraj por momento. Ne zorgu, ĉiu iras laŭplane, respondis Johano. Do kio estas la plano? Helpi la etan Sofian trovi feliĉon, kompreneble. Ho, tiu plano! Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!